Хуссар Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ног сӕргълӕууӕг сси Чочиты Азӕмӕт. Ног министры йӕ коллективимӕ базонгӕ кодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Чочиты Азӕмӕт фӕбузныг президентӕй, кӕй йыл баууӕндыд, уый тыххӕй. Ныфс ын бавӕрдта, йӕ куыст кад ӕмӕ радимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзӕн, кӕй кусдзӕн йӕ коллективы ӕнгомдзинадыл. Ныры онг министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кодта министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз. Раздӕры министр Тадтаты Алан та июны йӕ куыст ныууагъта, республикӕйы парламентмӕ спикерӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцыди, уымӕ гӕсгӕ. Чочиты Азӕмӕт ирвӕзынгӕнӕн службӕйы кусын райдыдта 1987 азы зынгхуыссынгӕнджыты къорды. Уый фӕстӕ куыста зынгсирвӕзтыты ныхмӕ паддзахадон управленийы. Стыр бузныг уын, ахӕм бӕрнон бынат мын кӕй бабар кодтат, уый тыххӕй. Зӕрдӕ уын ӕвӕрын, мӕ куысты мӕнӕй цы аразгӕ у, уый ӕххӕст кӕндзынӕн. Нӕ службӕ бӕстон ӕмӕ рог куыд уа, ууыл кусдзынӕн. Фидӕны ма мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ коллектив республикӕйы ӕппӕты хуыздӕр суа, ууыл бакусын.